Awa, hiɗon anndi menen meɗen anndi on, kono no tawata buy wonɓe suivude on ɗo, haray ɓe anndaa on, ko anndaa on. Haray ɗo waawi fuɗɗora tawa yeetagol ɓe ko homɓe woni Docteur Alhuseyni Bari. Bismillahi rahmani rahim. Ko Docteur Alhuseyni Diallo. Mi anndaa on wi'i Bari, kono ko Diallo. Diallo. Ancien inspecteur général des affaires religieuses, maître de conférence à l'université générale Lansana Conté, département langue arabe, master et doctorat. Awa, hannde en yewtay ɗo kadi fii piihun fewndiikun, wono o julde jombente. Eɗen anndi hari ko Fuuta aranun ka men ko huunde anndaande moƴƴa, kono fewndo ɗo, wono ka men Konaakiri ɗo, no wayi wa si tawii moggo mutti, buy anndaa ko honɗun woni ɗun. Hannde ko fii ɗun men faalaa en yewtu men ɗo, ko honɗun woni julde jombente, ko honto ɗun humi, ko honto ɗun iwri, e ko honto ɗun humi kadi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مسبغ النعم ظاهرة وباطنة. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbatu julɓe, rentindiraaɓe tintorgal ngal joɗɗine yeeso mum. En torike Allah waɗi en hitaande nde e jam, waɗana en hitaande heyre nden kadi jam ɓuri jam feƴƴuɗo on e feƴƴude nde. En wi'i, on landike fii julde jombente. Ka Lislaamu wi'ugol julde, hara ko jamaa on juulidoy ko ɗiɗi pet, ko batte korka suumayee e bimbi Arafa. Ko ɗee ɗoo ɗiɗi woni juldeeje sunna tentuɗe ɗen ɗe jamaa mooɓondiranta. Ammaa ñalaaɗe hittuɗe ɗe Alla tigi sappii yo anndintinne fii mun ko waajitorɗe, wonaa ɗen ɗiɗi tun. Sabu ɗen ɗiɗi ko juldeeje welo-welo timmingol dewal njanal. Hiɗon geli korka ko tugalal tataɓal, hajju ko tugalal jowaɓal. So on tigi non gaynii ɗin ɗiɗi, bimbi nden ñande ko welo-welo. Ammaa nokkeeli goo no ton, waajitorɗi, hiɗi foti anndintinde. Alla tigi no daali, "وذكرهم بأيام الله", wo waajor ɓe bimbiiji Alla ɗin. Ɓay ko ayyaamu o wi'i bimbiiji, wonaa ɗiɗi tun. Jombente aren taw kayru tigi lewru jombente. Lewru jombente ko kayru woni fuɗɗoode hitaande lebbi mutooji suppito ɗi yi'eten ɗin. Ɓe wi'a ɗi asharul qamari. Woɓɓe ɓen Arabu ɓe wi'a asharul qamari. Mo bee no, asharul arabi. Mo bee no wi'ude ndu lewru mum. Enen kadi en wi'ay ndu lewru mum ka. Awa hitaande me'en nden, so en naɓirii non, ko jombente fuɗɗorta go'o. Alla non e hikma mun on, ko batte lannugol hajju tugalal jowaɓal ngal no ɗon lanniri hikkiindu ɗon ndun, ndun ko lewru weltordu on neema feƴƴuɗo on e hitaande feƴƴunde nden, e fuɗɗitordu hitaande aroore nden. Ko ɗun waɗi so o waɗi ndu e lebbi hormaaji ɗin nayi e nder lebbi 12 ɗin. Sabu ɗun donkin e donkin e jombente e raajibi ko lebbi horma ɗi o ɓuri tentinde wota goɗɗo waɗu ko ɓoyli e majji. Jombente non, si en arii e mayru kayru tigi, Arabuɓe ɓen e nafi julɓe ɓen kamɓe e Lislaam on arii, ɓe fof ko kayru woni fuɗɗoode go'o hitaande nden. Ko e mayru kadi e ƴettuɗen o honno date men chronologie islamique on, maa linéaire on, ko jombente fuɗɗotoo wi'ugol go'o. Naa non wonde ko ɓaa Seydina Muhammad nulaama tun Arabu ɓe ngari ɓii law ko non. Ko yimɓe haɓunoo woo ko haɓunoo. Si hajju lannii ɓay hari ɓe hajjay hay fii hajju on hari woƴaama. Si jombente darike hay warɗo honɗun on tigi ɓe fotti o waɗataa mo hay huunde. O waɗataa mo hay huunde. Ko lewru horma bii law. Ko e mayru kadi Nulaaɗo on sallallaahu alayhi wa sallam newnanaa yo yamir sahaaba en yo ɓe feru seenagol Madiina. Ko e mayru ɓe fuɗɗii e batte hajju woowunooɗo on, naa hajju Lislaam on de, hajju mo ɓe waɗaynoo bii law on, ɓe fuɗɗii ferude seenoo Madiina. Kono Nulaaɗo on kañum feroyde woo e paran. Fii honɗun jooni non chronologie islamique on, o ƴettaama ko fergu on fokkitiraa, kono no yiltitaa haa ka fuɗɗoode hitaande nden e jombente, fii honɗun fergu ngun hari fuɗɗinoke bii on tuma. Ko wonnoo sabu on chronologie islamique fuɗɗorgol e fergu ngun, wo ko fergu ngun woni sabu yo État islamique on wonnoo ɗon mo Nulaaɗo ñinnunoo on Madiina yo daro. Kala ko heɓi e Lislaam on, ko ɗun woni sabu. Kono bee yiltitee ka hitaande nden fuɗɗitoo. On ngeltike? E nden hitaande non, E ko wonnoo sabu yo ɓe waɗu o chronologie, ko goɗɗo addi sek ñamaande fewndo Seydina Umar. O tini sek on, o wi'i mo si suumayee maayii ko e ñamaande nden yoɓee. Sans date. A maaki, e suumayee feƴƴuɗo ka arooru. O noddi sahaaba en kesan, wo ettoɗen kesan, waɗanen julɓe ɓen ko ɓe annditira, ko ɓe maanditora. Ko on tuma non ɓe, woɓɓe wi'i waɗen jibineede Nulaaɗo, woɓɓe wi'i waɗen o nuleede, woɓɓe wi'i waɗen o ferugol, woɓɓe wi'i waɗen Badri, woɓɓe wi'i waɗen uddutugol Makka. Alaa ko wi'aaka ya hee, ko ferugol ngol joɗɗini e dawla Lislaamu on, waɗen on ɗon, kono fuɗɗoren ka hitaande Arabu ɓen fuɗɗoraynoo ɗon bii law e jombente on goo. Ɓe fuɗɗori ɗon. En ɲoggay tun ɗun ɗon feƴƴa. Kono aren ɗon jooni non, fii ko waɗi kon ɓay ko fii 10 jombente wonɗen e yewtude. 10 jombente, o yombuke mun ɗoo, mi windi ɗun bii 95, hari ɓe hewtitine ɓaali fota. Événement ji, piiji 15 no waɗi e 10 jombente. No gannduɗo ɓen pinndori non. 15. 14 on fof ko foti ɗun weltorde e waajitorde. 15ɓun ɗun, ɗun woni waajitorɗon ɗun ko woni, wonaa weltorɗun ɓay hari ko masiibo heɓi makko baagoo e makko baa, julɓe Seydina Huseyn bun Ali karamallahu wajhahu, radiyallahu anhuma. E aranun ɗun taw, ko waɗi e 10 jombente. Alla jaɓangol Aadama e Hawwa tuubuubuyee maɓɓe on, ɓaa ɓe nafike leggal. Wo hawruno e 10 jombente. En feƴƴay heɲa. Ɗiɗi o, Seydina Nuuhu alayhi salam. Ko ndiyan ɗan humbiti leydi ndin fow. Alla tawi yamirii mo, o waɗi laana. Jippagol ka ɓe fellita, ɓe daɗi ka fello cuuɗi, wo ko e 10 jombente hawruno. Seydina Ibrahima alayhi salam, wo ko e 10 jombente, kanko kadi. Seydina Ibrahim, ko e 10 jombente ɓe wi'i o jibinaa, kanko Seydina Ibrahima alayhi salam. Ko e 10 jombente kadi o daɗunoo yiite nge Numruudu buginoo mo e nder mun ka beemba. 10 jombente. Si iwii e ɗun, Seydina Yuusuf alayhi salam, no anndi o liɓano e woyndu. Ko e 10 jombente hawrunoo ƴawnugol mo nden ɗun. E kanko kadi Seydina Yaaquuba ben Yuusuf, ɗun anndi ɓay ɓe wayrindiri duuɓi 36, o wumuno hakke makko, o sunii ko o wulli kon. Ɓay non doloku Yuusuf kun naɓaama, Alla huntinii mo, ɗun kadi hawroyno e 10 jombente. Si iwii e ɗun, jibineede Seydina Muusaa, ɓe wi'i ko e 10 jombente. Seydina Muusaa no mari piiji tati waɗuɗi e 10 jombente fii makko. O jibineede hawre e 10 jombente. O foolugol mbileeɓe ɓen, no gasa o nanii fii mun, hawre e 10 jombente. O lumpugol yimɓe Fir'awna ɓen loƴee, ɗun kadi hawruno e 10 jombente. Sabu ko o 10 jombente ɗoo, mantoto mo yiltoytoɗen seeɗa si waktu on jonnii, ko oo ɗoo Nulaaɗo on yamiri en, yo en hooru, ɓay o hewtii Madiina, o maaki ko honɗun Alyahuudu hoorinta. Wo ko ɓe hoorirta, ko welo welo ko ɓe daɗunoo kon, ɓe Fir'awna gaño maɓɓe on loƴaa. Ɓe maaki ko enen ɓuri hanndude e Muusaa, en hooray nde. Woni haa ɲande goo hitaande goo ɓe maaki, si mi tawaama ko arata, mi hooray jeenay, mi watta e 10 on. Kanko Seydina Muhammad. Ko ɗun waɗi nde yiɗaa hoorugol, a anndi ɗon anniversaire daɗugol Muusaa e Bani Israil, Nulaaɗo on tigi waɗi hannde, si tawii yimɓe no sonka heen fii anniversaire. Anniversaire, min naali en jokkude portooɓe ɓen, kono non tawi en salor kadi ko foddi fii mo en fottaano waɗa. Si tawi no foddi ko yo waɗ. E si wi'e ɗun, Seydina Muusaa alayhi salam, ko e ɗun ɗon e yewtike, ko e ɗun ɗon o daɗi kanko e yimɓe makko. E Seydina Ayyub alayhi salam, wonnoo nanii fii fooyre makko nden, wo ko e 10 jombente Alla ittunoo nawnaare nden. Seydina Yunus alayhi salam, o waajino yimɓe makko haa ɓe salii. Alla wi'i ɗoo e balɗe tati, si ɓe jaɓaali, o lettay ɓe. O yalti non ado ɗen balɗe tati arde. Ɓe yi'aali mo ɲande ɗiɗi tun, ɓe ninsiti, ɓe tuubi. Alla jaɓi yilti lette ɗen, ɗun kadi wo hawruno 10 jombente. Alla addoyi Yunus, nuli ɓe, ɓe fof ɓe feewi. Seydina Suleymaana torino laamu ngu gooto heɓataa sugu mun. Wo ko e 10 jombente Alla jaabinannoo mo, jonni mo ngun laamu. Si wi'e ɗun, Seydina Zakariya, o wonno haa o nawyi, o torii fii geɗal, Alla jaabinani mo, hokki mo Yahya alayhi salam, ɗun ko e 10 jombente hawruno. Ɓe wi'i ka Seydina Iisaa tigi ko e 10 jombente jibinaa, hay hawri e lewru men, lewru portooɓe ɓen, maa shamsiya on, solaire on, 25, fewndo ko décembre 25. Bon, ɗun ɗon haray kono ko hawruno ko e 10 jombente. Ɗii piiji ɗoo 14 non, ko honɗun woni julɓe ɓen weltorta? Ɓen alaa. Alaa. Seydina Hussein, geɗal Imam Ali e Neene Fatima, ɓay o immike Madina, Ɓe ɗaynii mo yo yahu Iraaq, ko kanko ɓe bayɗinotoo lonto, wanaa Mu'aawiya. O hewti tun, ɓe firti, ɓe hodi mo. En ñoggay ɗoo, ɓe wari mo. Ɓe jaɓaali o yiltoo, ɓe jaɓaali o feƴƴa ka lanɗo on toon. Ko ɗum ɗoo non woni sabu yo woɓɓe wi'u nde weltortaake. Mo weltorii nde fii Seydina Huseyn no wara, pellet ko ella. Ɓay Alla no yamiri en en yiɗu ɓeynguure Nulaaɗo on, sallallaahu alayhi wa sallam. Julɗo mo yiɗaa ɓeynguure Nulaaɗo on, haray naafiqaaku no e mum, mi taƴƴinaaki nde mo julɗo no woodi. Kono woɓɓe fof no woodi wi'ooɓe, fannin a wa'aali no ɓe wa'i non, e telen jingal ngol yimɓe ɓeynguure Nulaaɗo, haray naa a yiɗuɗo, ɗum ɗon kadi ko ella. Wota en bugondir sifa ɗin. Wonaa Seydina Huseyn tun waraa dey, ben makko en, Imaamu Ali, o warano. Seydina Umar warano. Seydina Usmaan warano. Si tawii ɲande goɗɗo waraa woo, en jogoto nde ɲalaande suno, awa haray ko e ɗum tun wonɗen. Nulaaɗo on feƴƴinno. Awa haray ɗum kadi, ɓay ko ɲalaande o jibinaa, o feƴƴini kadi. Ɲalaande o jibinaa, o nulano. Ɲalaande o jibinaa, o ferno. Si tawii en ittay welo welooji ɗin fii suno no waɗi, awa haray ko e suno tun woneten. Wonaa yo en jingiran ɗum ɗon, accitiren ɗum ɗon. Jooni non, mi fuɗɗorno aranun ɗum, wondema juldeere sunna wi'ugol juuludugol e jamaa ko ɗiɗi. Ammaa ko lutti kon, kala jemma no juulee, e ɲalorma no juulee, walluhaa no ruƴƴee. Kono ɗum wi'ataa nde juldeere. Kono enen, si en wi'ii juldeere ka Pular, miɗo sikki ko adotoo nanaade ko ɲalaande maa saa'i welo welo. Mi sikki haray ko ɗum ɗon. Awa si ko saa'i welo welo, googo Alla tawni en fuɗɗoode hitaande hikka, weltoranen Alla ko tawni en, o waɗi en e jam e feƴƴunde nden, toroɗen mo yo ɓeydan en jam e nde aroore ɗoo. A woɓɓe no wi'a, nden ɲande haray no foti hirtagol, ɲaamgol haara, kono ɗum wonaa farilla, wonaa sunna, ko yelagol Alla wona dandu men heege e nder hitaande nden. Taw on tigi waldu ɲande goo hitaande nden, wonkii kin si naa ɗum katinora e wi'ugol mi huli, tawi mi weele e nder hitaande nden. Jooni non si nden ɲande o evita ɗum ɗon, kono naa yo naɓir Seydina Huseyn no waraa nden ɲande nden, ko yo naɓir hitaande heyre e ɲalaande nde Alla walli julɓe ɓen balle ɗuuɗuɗe manɗe. Woɓɓe non hino aybina, mi anndaa si tawii ɗon jogii lanndal, naa ɗum daro on. Naam, jooni ɓe jogii lanndal, wono fii, wono miɗo anndi nde ɲalaande ɗoo fof no fotti e mayre, ko ɲalaande teddunde, hittunde, kono fottaaka no nde duwa feƴƴinireede nden. Naam. Woɓɓe no wi'a ko e hoore, woɓɓe no wi'a ko piiji goo no duwa waɗeede. Onon e faamu mon, ko honɗum duwa, julɓe no duwa waɗde e nde ɲalaande ɗoo? Ko ɓuri hittude kon, ko Nulaaɗo on yamiri kon, o maaki hooren 10 mayre, ko enen ɓuri hanndude e weltorgol ko Muusaa heɓunoo e moƴƴere. On geltike hoorugol 10 on. Si a waɗii, a hoorii 9, a watti e 10, maa a hoorii 10, a watti 11, Nulaaɗo on no rerɗini ɗum ɗon kadi. Wootere ado 10, maa wootere ɓaawo 10. Kono 10 on kan ko sunna hoorugol. No jeyaa e ɗum. Si wi'ee ɗum, kala ko ɓadinorɗaa Alla, janngugol Qur'aana, juulugol, jantagol Alla, ko waɗuɗaa woo e nder jemma on, ɓay woɓɓe hino waɗa, hay ko simooje honɗe ɓe juulirta, masalan, wano Ikhlaas, hiɓe juulira ɗum darɗe jelu, ɓe bee, hey, jokkiino karamoko mum holliri ɗum non, ɓay karamoko on tigi hollirtaa mo, si naa ɗo Alla o tanƴinori, Alla hino yiɗi, Alla no yarli. Taw non en habbo kadi, fow no fotti. Fow fottaa sinaa fayda few on e huunde wootere pet. Mo wi'i faalaaka sinaa ko fow fotti, haray yo may, sabu ko ɗum tun mi anndi ɗum raaka. Mayde tun. Balɗe ɗen yontere ko jeeɗiɗi kadi ɗum raaka, kono est-ce que hiɗe fuɗɗodude? Ɗe fuɗɗodata. Ka, e no gasa mi watta ɗon fiyun gootun kun fow fotti, gujjo, guddo yiɗaaka. Ka no woodi yiɗɗo guddo? E est-ce que non no fottana o ko guddo, o ko dokko? Est-ce que ɗon kadi fottete? Aa, woɓɓe wi'a o looka, woɓɓe wi'a an tun o kotta. Woɓɓe wi'a o no wuddi, wi'a o an tun o wuddani. Fottataake, kono wondema guddo yiɗaaka, Alla yiɗaa guddo, hay gooto kadi yiɗaa guddo. Gujjo, ko bonɗo ka. Gooto faalaaka gujjo ka. Kono si mo okka ɓe munnoto. So naɓaama ɓe jokkitay ɓe intervena. Kono guddo si yahii, si hara o waɗaali bondere, wosna guddan ɗan. Ɓe yahataa koy. Guddo no añaa ɗon. Ko mayde fow fotti. E balɗe jeeɗiɗi yontere. E honɗum? Kañum e añugol guddo. Si wi'e ɗum, no ton fiyun kun wattanaaka no gasa yila. E ko wi'etee kon sawaaba. Hino tanjini no woodi annduɗo. Tinaa mo sawaabu on e juuɗe mun on. On yi'aali e annabaaɓe ɓen ko ɓe innata Allah hawrin men e sawaaba. En torki Allah hawrin en e sawaaba. Lurraa woo, lurraaka woo, yo Allah hawrin en e sawaaba on. Wanaa wonde lurrugol ngol naa ɗum woni lorra kan. Ko pooɗondirgol e añindirangol ngol e konnaagu ngun, ko ɗum woni lorra kan. Amma lurrugol, so en lurraali hay en wuurataa ngurndan moƴƴan. E misal, ko seeduɗen kon faandaaje seeɗa, ko seeduɗen kon mo bee honɗum faalaa gerde, ko ɗum waɗi si ko faalaɗen kon fow no heɓaade. Woɓɓe no sikkude mo kaŋŋe no hitti ɓuri yeeyoowo kembu ka société. Acci hakke ɓe kaŋŋe ɓen grève. Wona hitaande ko, he makko baaɓe dow dow ɓe tun anndata problème grève fi or. Mais ko sikki si ɓe kembu ɓen grève wi ñallitata ka. Ɗen ñande waldete ka. Naam. Hay soƴƴa waldete. Naam. No gasa soodanooɗe hanki defirta coƴƴa, kono heɓataa ko defiren hiraande. Awa on anndi ɓe nafi. Hay gooto mo nafa alaa, mo bee e men yo moƴƴin annuye mu'un, hara o faandaaki ko haaju makko tun o jokki. So o juloto yo anndu, juloyagal ngal ko e yimɓe ɓen wallata ko e ngal yahata. Jooni haray, wota gooto hayfine, wota gooto aybine, kono ta ayyibe jaɓane hay gooto kadi. Ko boni kon ta jaɓane hay gooto kadi. Yo. Etoɗen ko boni kon, añen ɗum, ndaaren si tawii bonɓe ɓen moƴƴitay. Naam, si tawii mi faamii ɗon, haray ko woni ko sunna on, ko hoorugol. Hoorugol ngol ñande 10. Ñande 10 ma, ñande 10 o woni o sunna on. No yiɗaa ado maa ɓaawo wootay. Naam. Sunna on ko ñande 10. Ah, miɗo faalaa kadi, haray no woodi woɓɓe wattani jemmaaje ɗin ka jombente ɗon, ɓe yaltay, ɓe waɗa sonkowi seeɗa, ɓe tappa pooti, ɓe toro, ɓe inna woɓɓe na soorori yamma. Haray ɗum ɗon ko ɗum maa ko ɗum e filmu. Eyi, waɗi sooro yamma, wonande ɓen ɗiimooɓe ɓen ina sooro yamma. Woɓɓe ɓen ko jaarugol, woɓɓe ɓen ko nuurugol. Menen ka men hari, ko mi anndi ko fii jaarugol, fayɓe ɓen yalta jaara e toro, ne, ɓe okkore. On geltike, woɓɓe kadi yalta waawa fijindaaru, wata tappa e ɗum annu. Ɗum ɗon ko naamu ka ɓe bee, kono wanaa yo waɗe ka diina. Jeyaaka e ka diina, fannin kadi waɗaaka ton kadi ko diina faalaaka, wanaa yo inne ko keefeero. On anndi daway kadi lootoyagol. Mi nani woɓɓe no wi'a, woɓɓe woni hay ɗuɗɗini ɓe inni o yahɗo lootoyi nden ñande o aray ko ndiyam Firawna ɗan o lootoyi. Ɗum ɗuuɗaa. Ay, ndiyam Firawna de, ndiyam Muusaa kan, ɓay ɓe fof ko ndiyam gootal ɗan. Ko feerunoo ɗan Muusaa feƴƴi ɗan, ko ɗan wattili ɗi ñolooji Firawna. Jooni, si tawii annuye maa on ko ɗan Muusaa ɗan, yo Alla dande ko heɓunoo Firawna kon. Yo Alla okke dandeede no dandiranoo Muusaa. Ko e innamal a'maalu binniyaat, ko ko faandiɗaa ko, ko ɗum jokki. Woɓɓe inna ko Zamzam wonaa e lootoyeede. Zamzam non alaa ga, Zamzam ko Makka woni, ne. Ɓay wi'en hari. Alaa ka jooni, kono ko alaa ko ɗan looto ñande o jooni. Ɓe yelanno ko en ɗum haala ngari ka. Sewto ɗo Zamzam no ka maakiti ka. Tamara no ka maakiti ka. On anndi jooni kala ko ɓe yelinoo ko, yeloɗen ko moƴƴi wota e yelo ko kaani. Naam. Naam, jooni mi anndi ɗum ɗon ko coutume, ko ɗum wiyetee, naam, ko coutume, wonaa diina, kono wonaa ko coutumeji bonɗi kadi. Hiɗi waawi yimmodire ko boni waɗaaka e nder mum, wano ukkondiral e jiiɓondiral waɗaaka, haray tanaa wo alaa. On no jillondiral, masalan, na jillondiral si wiyaama, na worɓe e rewɓe nanoto. Na ɗum nanoto. Wonaa ka jillondiraawo innetee yo toŋe, ko jillondiral ngal etetee no ɗuytora maa ta waɗu masiibo. Si naa ɗum accata hajjeede, accata hay iidi yaataake, hay juma juulataake. La, wonaa ɗum. Haray hay huunde en waɗataa comme cérémonie, woni social, woni religieuse. Haray watta e fof. Kono ko en ndaaru, hara ko worɓe e rewɓe hawtitee tummbondiral ngal on addaali bone. Ko ɗum tun hitti e muraadu ɗum. Amma wi'ugol kala ka bone woni yo ɗum toŋe, enen en waawataa toŋude bone on, accen toŋude ka bone on waɗi ɗon. Si tawii en wi'i kala ka bone waɗi yo toŋe, haray kala bonɗo ko yo ware. Ko ɗum haalde, laa, nulaaɓe ɓen ko immina, ko fii yo bonɓe ɓen moƴƴutu. Na en añu bonɗo on, añen ko boni kon. Etoɗen haa o yi'a ko boni kon, ko añini kan kadi o aña. O hettoo, fannin en faandii yo o hetto, Alla walla en. Si tawii ko faandiɗen ko hettugol mo, en hettata. Awa, jooni, docteur, haray en hewtii lannoode nde yewtere men ɗoo. Naam. Ko honɗum marɗon ko maaka non jamaa julɓe wonɓe jentaade on feno lewɗo e guinematin.com? En ko wowɗen, ɓawɗen yewtude ɓe siɓɓe men ɓen, ko en torike ɓe yandi yo en waɗindir doy. Alla hino daali, "Likulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khayrat." Wo mo bee no woodi ka fewtini e ka fewtinoyi. A waawataa fewtinde fow huunde wootere woo, kono ko honɗum hitti, Accen hara en fow ko faandiɗen ko ko moƴƴi, adondiren e ko moƴƴi kon yo heɓo. Naane mi jonnii misal fii kaŋŋe, en ittay ɓe kaŋŋe ɓen ɓay hay ɓe grève en anndataa hay na. Kaa en ittay ɓe kembu ɓay kamɓe ɗum ɗon haray ko fii mum jaasuɗum. Kaa en ittay yeeyooɓe gosorɗi ɓen ɗoo, ɓe yeeya 500 francs innen no satti, ɓe yeeya 1000 francs innen no satti. Enen on anndaa ɓen no sottini ko satti buy. So a ƴettii jooni voiture maa ɗoo, a maraa gosordu, ɗa faalaa mara ngaar, tawi ko yo a waɗ ɗoo carburant, yahaa débiri ka heloygol gosordu. Ko ɗon anndataa ko o yeeyoo gosordu, wonaa haaju mum jokki, ko jamaa on o nafi. So a fokkitii ɗoo jooni tawi taxe alaa, a annday on tuma taximan ko nafi kon. No gasa ɗum taximan jo, hara kanko o miijaaki ko yimɓe ɓen ko fondi nafde. Kono yo accu o saata anniye makko on, Alla miɗo yalti ɗaɓɓugol halal, waɗu golle an ɗen nafir ɗum jamaa on. Yandi, moƴƴinen anniyeeji ɗin, kala ko waɗeten kon, hay ñaama yara wonta e dewal. Ko ɗum. On jaaraama, docteur. Assalamu aleykum wa rahmatullah.